Avellino. Sì, sì, all'inizio sono andata in Italia, da lì mi hanno acquistato pure già, così la gente si va dritto, si va di loro, Hai sonno? siamo state pure fortunate, siamo state pure a pianta, così era una questione. Fa caldo, eh? Alberi, ma anche su alberi. Hai visto come? Che belle nuvole. Sì. Lavorate bene, guarda su, mamma mia, c'è bianco, però la pietra si vede che è grande, sta Mm, attenta. sta bene, eh? Ma guarda è bello, guarda, uno anziché dice invece, mica si devono prendere tutti insieme, ma con tutti, aspetta una volta, aspetta un'altra si vede tutto. Sì. Proprio sta sempre a lavorare. A lavorare. A lavorare. È sempre lavorare. Sempre lavorare. Ah, sì, È guarda così come la vedrai. vita. È Quando oggi sempre ci danno lavorare. questo vive. Bel posto, sempre stato bello. Sì. Guarda guys, un Cammina bel proprio posto. tutti insieme. Eh, Stanno maganda. facendo, stanno Maganda preparando dito. questi Alam niyo kung lavori. bakit? Kasi Allora, ito yung nung unang panahon, ito yung ano, yung kung saan nakatira yung mga royals nung monarchical pa yung ano nila na ang naghahari, ang nagro-rule sa bansa nila is mga hari at reyna, and then mga ano, ito yung mga place nila. Pero ngayon dahil hindi na ganun, ginagawa na nilang yun, private, public parks, then kung saan sila nag-aano ng mga ano nila. Tapos yan, pastulan ng mga aso. Tapos ayan,
Pero nung unang panahon, mahilig sila sa mga revolto, mga ganyan nilalagay-lagay nila dyan. O, ayan. Mga ano sila. May fountain din, pero hindi na gumagana. Baka wala ng tubig. Yeah. Ayan. Dyan sila mahilig noon. Ayan. Yung mga ganyan-ganyan. Mga ribo-ribolto. Nice. Mga turista. Ayan. Okay. Guys, please like, comment, and subscribe po. Patulong po sa channel para ma-monetize. Ayan. Thank you po sa mga views. Nagkakaroon na rin ako ng medyo marami-raming subscribers. Nasa 33 na ako. Oh yeah! Ang galing. Oh. Thank you po. And para sa susunod po ng mga videos ko, mag-subscribe pa rin kayo, mag-likes, mag-comment din po kayo para at least kahit pa paano magkakaroon tayo ng communications. Yan. Salamat po. See you all guys for the next video. Thanks.